Tes, tes. Tes.
tes. Tes satu. Nanti saya yang ngatur, Pak. Ci.
Horas. Selamat Natal. Hamu saluhut ruas nahina. Marhide-hide goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi perbadia, na tumapalangit dot tanaon.
Amen. Dimulai nu nga adong hatay, jala saur tu debatado hatay, jala debatado hatay. Ima na saur tu debata dimulanay, salut nai, marhite siyan hatay ido, ubahin na majadi, jala dang adong nanggo sada siyan nang jadi naso marhite siyani. Di bagasan hatay ido hangoluan, laos hangoluan ido panodang ni hajol maun, namar sinodang do panodang di bagasan na hulom, alay dang di jakon na hulomi. Gabi daging mahatay, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hudahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada na siyan amay, gok asiniroha dot asitongan. Ainung nga tubo dihita sada poso-poso, dileo tuhita sada anak. Papetua barana do sokot harajaon, jala bainon na goarna, si partahi halongangan. Sulubalang di debata, ama saleleng nileleng na, raja ni hadameon. Martangi ang mahita, ale debata ama na di manugidjang, puji-pujian nasa ngapon dot hamulateon sobak kami tuho, marningot sila lomina balga itu hami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Jesus Kristus na sinurumi, siyan manugidjang ala ni hami, gabe na dangol do ibana jalan apogos, pola tubuh ibana di baran di Bethlehem, asa mamora hami, serajai jalo tug-tug hay marhiti tetodim. Asalam huida hami gudang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Mared de meta bukit de nomor 40 asada dot aya obat. Roma 7 lon, liturgi pertama.
depan aja nak. Iya jolo. Apa? Tar dulu Inang ya. Inang, Inang. Tar dulu saya bacaan dulu. Nung asian mulani panupaoni tarida balgani holong ni rohani debata. Sumurung do jolmai di bahin ibana pola di pasahat asa raja nasida akan najina dionai. Tatangi homa padok ni hatani debata. Dimulana di topa debata ma langi do tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangare-are mato dini debata di atasnya ka aek. Nunga denggan na tiuri di ida debata. Jadi mana di bahas debata ma parsirangan ni na tiur sen na holom. Dungi makuling musema debata di patubuhon aka aek ima gulok-gulok namar hosa aka namar jilir jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon mar tonga-tonga langit. Dungi di topa debata ma aka deke nabalga dohot nasa namar hosa aka namanjiriri di bagasan aek masiboan masamna. Ro di nasa pidung akan namar siboan masamna jadi nunga denggan di ida debata. Dungi di pasu-pasu debata mana sida min nama mar pinopari mahamu asalam torop jala gohi hamuma aka aek ni laut lam torop dohot aka pidong di atas tanoon. Dungi makuling muse ma debata di patubuhon ma tanoi hona akana mangolu masibuan masamna akana dorbian dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna gabe jadi ma songoni. Dungi di pauli debata ma aka binatang di tanoon masibuan masamna dohot aka dorbian masibuan masamna dohot gulok-gulok di tanoon masibuan masamna jadi nungadenggan di ida debata. Dungi makuling musema debata tolema kita topama jolma tumiru rupata tudos tu pangalohota asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot aka berbia ro di sandok tanoon nang sude gulok-gulok akana manjirir di atas tanoon. Dungi di pasu-pasu debata mana sida min nama debata matuna sida marpinopari hamu asa sopar hamu jala gabe hamu sandok tanoon jala patunduk hamu jala rajai hamu dekke na di laut dohot pidong akana di martonga-tonga langit bisa sude binatang aka namanjirir di atas tanoon. Dungi nina debata ma boti mai nungaku leon tu hamu nasa suri suan-suanan nama parbueon boni di sadok tanoon ro di sude hau akan namar parbue si suanon bahen panganon muna mai alai
Jalai anggotu sude aka binatang ni tanoon doho tu aka pidong namar tonga-tonga langit. Rodi sude naman jirir di atas tanoon. Aka namar rosa di bagasan. Bulung ni aka suan-suanan bahen panganonna. Gabe majadi masongoni. Malah hutai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bula doh bitang akka na pinolim. Tunga man yang jolmai uban pola ditaringot roham ibana jala anak ni jolmai uban pola dia batiho. Amin. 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 Coba. Masuk ma tu liturgi paduaon. Sada Musa tolu ayat 14 1-15. Dung madabu jolma na parjolo itu bagasa dosa. Gabe di pabali de batama na sida sian adopanna. Pakorhonna susah mangolu ni jolmai ala pahiut-iut hajahaton. Dohot isap-isap ni rohana sendiri. Masa mahosom teal late elat gijang roha permusuhan perbadaan dot akalan asing. Sada Musa tolu ayat 14 15. Dungi ninnan debata Jahobama tu uloki. Ala dibayan ho songoni gumodang ma toruku tuho sian tunasa pahan-pahanan. Do sian tunasa na manggulmit di ladang. Butuham nama jurur honommu. Jala orbuk panganonmu saliling di ngulum. Jala bahenokku ma parbadanmu dohot boru-borui. Ro di pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalasiaton ulum gabe pargotonmu tambihulna. Dunginin nama madok boru-borui. Gada situtu bahenokku perniapamu saleleng gabe-gabe aku bernik taunomu lau manubuhon anak komu sinodukmu nama ihutamu jala ibana mangarajaiho jala didokma tu si Adam ala ditangyonho suarani jolmam gabe dipangakko sian hau nau patikoni madok unang pangan siani hona torukku matanoon alaho porsukma ahapomu mangaton gogona saleleng digonu. Sada Musa opat ayat 8 sampai sia. Dungi makatai masih kain dohot si Abel angginai. Alai dung rod di hauma nasida. Hehe masih kain dopak si Abel angginai jala dibunuh ibana. Jadi nina Jehovah matu si kain. Di dia do si Abel anggimi dang huboton nina tung aha masih parorot anggiki. Galatia 5 ayat 10 sia dohot 20. Ale tadabdo parulaon ni dagingi ima permainanon hahodaron pargado buson hasi pelebeguon hadatuon parmusuh-musuhon parabada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuan perselisian partahi-tahian. Yakobus 4 ayat 1-2. Sia dia do aka parbadao dohot parmusuhun nadihamu
desia kisap-kisap akan namaralo di bagasan aka ruas muna. Namar sakape do rohamuna aladang dapotan. Nama bunuh dohamu jala mangiburu lau sotaruli hamu. Namar sialoa dohamu jala bermusuh suadong dihamu ala somar tangiak kamu. Amin. Mari demeta buket de nomor 61 ayat 2 saat ayat 3. Nunga tabege jorbut ni dosai disegai do toddi habor siaon dot pakrimon diguturi nang rumah tangga namarah marangi huria akapunguan dot bangso disegai do rohania yanakon asa unang parduli be tuhata di debata dohot raut do poda delela akka ama mangulau juji permabuhon manang perdatuon ditaiti rohani perkarejo mangulahon kakaen alani i tamado hita borginon pausor-usor di bagasar rohata ohom mahita satokin. Di pesta hatu tubuh di sipaluai bornginon atik adong dope akka dosata dot pangalsyota maol abolog siya rohata marsak doroham jala manol soli marningot pangalosim tunatorasmu tuya anak kamu tudongap sahutam ingot ma alani iu pahen naro Jesus tu portibion olo debatama nalaseo sude dosata pola ikut tubuh ibana di bagasan haleaon di barani pinahan. Hamung akan atoras marsak dorhamuna paida-ida yanak kemuna naung maol majalo poda malas mula-mulaon, losok marsiajar, mangalo, rutus-rutus mengalusi hata, tarela-ela tuk narkoba, parisapon, HP, dohot akan asing. Ingot magumodang doi tubuh alani halebamu, manogu-nogu nasida mana mengajari di hata di debata. Alai unang mamarsak roham, nunga tubuh Kristusi,
pasahat manasida tu ibana. Hamu akka yanakon ni huriaon, remaja dot naposo bulong, dang tagamo so marsa kamu paida-ida kana masa, godang ni ulaon naramun, penyelewengan, narkoba, marsyadu papumu artas yadalan na susuman, maol mangaluli karejo, tabba pengangguran, unang godok rohamu, adong do Jesus Kristus, bona ni haluau ni pakrimon. Marede meheta bukeda 543 ay sada dot ay opat. Songo sitong na mangolu au ni na Tuhan Jehovah. Tung na salomodor hak kumida hamatean di parjahat. Na lomodor hak kumida hamumula ni parjati. Tumadikod dalan na asa mangolu ibana. Tabegema baga-baga ni sipaluay. Pati bulok kumadesi sada taduk di sidapit. Para dehon sada palito di namine hakku naminiahan. Bahenok kuma yang go akamusuna marulos haurahon. Alai marlinang-linang ma yang go diuluna tupal nai. Dibaheni, apala Tuhan isadiri ma mangalehosa data di hamu. Ida ma gabe-gabean ma sada namar baju. Jala tumubuhon sada anak, jala benon nama guarna Immanuel. Yesaya 9 ayat 5. Anung nga tubu di hita sada poso-poso, deleho tu hita sada anak, papetua barana do sogot harajaon, jala bahenon na do guarna, si partahi halongangan, si ulubalang ni debata, ama saleleng nileleng na raja ni Hadameon. Yesaya 11 ayat 1 sampai 2. Dungi
ruarma sada tunas sian tukuni isai. Jalamar parbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jadi songgok ma tu ibana, tondi ni jahuba, tondi ni habisuhon, dohot hapistaran. Tondi ni panutrion, dohot hagogoon. Tondi Jeremia 20 ayat 6. Di akka arina dapotan tua majuda. Jala Israel mersonang-sonang di ingananna. Jala odo goarna dohonon ni halak. Jahoba parpitorata. Jeremia 33 ayat 15 satu 10. Dia ka ari do ditiki ama patubuhon disidapit sada tubur hati goran. Ibana ma maka jongjokon uhum dot hati goran di tanoon. Ayat 10 dia ka ari madapota tua Juda jala marsonang-sonang isini Jerusalem maringanan. Jala oddo goarna dohonon ni halak. Jahoba parpitorata. Mika 5 ayat 1. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet metudohonian anggo tumpola jujuro tu akahuta ngeribu-ribu di Juda. Tapi siakodo hararoan ni nagabi panggunggomi ni Israel. Jala hararoan na sian nahinan sian akka ari narobi saliling-liling na. Amin. Mari demeta bukit nomor 50 ayat sada. Haposad do debata dihata nang di pambahenan na dingo do padan na badiai nang ni hurayon itu si Abraham amatai nungaro tu pertibion tuinganan pardangolani tuhata Yesus Kristus si paluai asa dapotan hangoluan dot asonangan todita. Mateus sada ayat 10 saha 30. Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songodondo uju oroane si Joseph dope inanai imasi Mariai gabi-gabian do ibana senton di perbadia andorang so masih padohan dope nasida tumubuhon anak maibana Yesus dogorna bahenonmu ai paluonna do bangsona sian akka dosa nabe masa pesude nai asa jupa nani hataon ni Tuhani marhite panunirang namandok idahamu ma gabe-gabean do namar bajui
tumubuhon anak maibana jala bahenon na magwarna Immanuel lapatan na debata ma dongat ma debata. Yohanes sada ayat sada rodi opat. Dimulanai nunga adong hatai jala sautu debata do hatai jala debata do hatai. Imana sautu debata dimulanai. Saluhu nai marhitesian hatai do. Ubahen nama jadi jaladang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhitesiani. Di bagasan hatai do hangoluan laos hangoluan i do panodang ni hajol maun. Lukas 2 ayat 6 1 sia. Jadi dina di sina sida go ma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di per meaman nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang di si akka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapotan sada suruh-suruhan manasida jala marsinondang ma sangat ni Tuhani kumaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Lukas 2 ayat 10 sampai 14. Allah didok suruh-surani matu nasida unang mabiar hamu ay barita halas ni roha godang dohuwa tuhamuna parsolen disadok bangsoi ainang tubudo dihamu sawaringinon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma patindan dihamu poso-poso itu dapotan muna na binoroson peak di panggadadan. Jala tepuma adong dengan suruh-surani torop paranganan perbuan gijang dipuji nasida do debata madok. Hasapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akka jolba halamwani. Matius bidu 2 ayat sada ditambah ayat 10 sahat rodi ayat 10 sada. Asadong tubuh Yesus di huta Bethlehem di luat Judea wujuhi narajahon ni si Herodes Roma akka parhapistaran sian purba tu huta Jerusalem. Marnida bitangi masailas situtuma rohana sida laos dibongoti mabagasi gabe di ida ma danahi dohot si Maria inanai dungi manukap manasida marsoba tudak danaki dirukare ma artanasida sere hamijon dohot akka na angur parsobon nasida tu ibana. Amen. Prosesi pagalak lilin. Kurian itu hatang nuaing sahat mahitang laho pagalakon lilin Natal tadani pakirimon dihita. Hujo kami ma tujoloon utusan sian sikola minggu, utusan sian remaja, naposo bulung, ina dohot ama, asarapita pagalakon lilin di joloon, kuhukma diiringi edde ulini borngin nai na dibuaton ni solo sian song leader. Di
Barita hokamuma barita Jesus do panodang di portibion. Asa manangise na porsea tu ibana, dang mardala bedi haholomon. Borhak mahamu utusan ruasta pagalak lilin tu ruasta di lantai sada do di lantai duaon. Tu sude ruas ni huriata asarapi tamangedehon sonang ni borngin nai huhuk jongjong mahita.
tangkap malilita tae dehon ayat tolu godang di tua di sini. Ta tidak ko mahaporsyaw tay, songon na hintindak ko dinongata sa porsyaw di sa dok portibion, rap mahitamad dok. Aw porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sa tudosan, nato mapalangit do tanoon. Aw porsya di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sa saday, ima na tubuan si Maria, nagabe-gabe sa tondi purbadia, andoran sa bubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pahuman silatus na mate tarpaja lo ibana di haupo na silang na tuwa tu banotoro dung ditanom na mula mongolo di hari patuluhon na manay tu surgo lahudo tu siamo di bat Jehovah amanay pargogo na studosani di simay bana pemula musugo tu tanaon manguhumi ala na mongolo do na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sa dahuria na badia, huria atau panakista na kanabadia, do dia sesandosa, do dia tay mandok, mula mangulu so dahin na ng mate, do dangaluan na sorasuda. Amen. Pinasaha ma kor pungan ina dohot ina Mazmur.
Namangiuk musik, unguan kor pranaposo. Sini. Sini aja. Apa ya? Agak mundur. Ya. Udah. Bagi dua. Mundur.
buah-buah tuhita saluna mobi ruas haga BBC Karangkota marsugut tapatu pado pesta Natal na Parjolo masuk pukul 7 dapat 2 hon masuk pukul 10 laos di patu pado ison marulaun na badia na bagi musik hari Minggu masuk song nasomal masuk pukul 8 pagi baduaon masuk pukul 10 ima buah-buah sak kami saluna molate mak na bagi musik pasahaton kado Natal tu nababalu partikenon di pasahat mana mewakili salhuna keluarga nababalu pinasama tu keluarga nyonya situa lu batoruan inang baru gultob Roma minang. Shalom. Hurian itu hatta di pesta Natal somaldo di patu pahuriata ima pasahaton kado Natal tusude ruas ni huriata naung mabalu. Jadi utusan ma inang nyonya situa lubatoruan inang boru gultom dison alai roman non amang situata madapoton sude ruas tanau mabalui di bagas nasida huhut manangiakon. Jadi ope tu inang di patu pahuriat tape pasahaton kado Natal di momen Natal si songonon dang nanaeng mangarukari sidang ngolon inang alai naung di bagasan lasni rohado huriata huhut di bagasan sadatangiak kami sude tuhamu akan nama balu supaya tetap semangat asa tetap pamu kuat inang laho madalani pardalanan ningolu nagajangod dope alaninang sahak maon tuhamuna tangiang maon sian huriata laos manabai sukacita di Natal 2020 sadaon. Alani upasat tamima tu inang hamima mewakili sian parhalado doho sude ruas ni huriata 450 kakak pasahaton kado Natal tu inang. Selamat hari Natal mainang, Tuhan Yesus memberkati. Adong neng si pasaton ninang. Shalom. Mau lihat matu tu percolo di amang pardita nami nang bisa luhutna amang situa nami dohot sude ruas mau lihat ma di holong ni rohamuna di parbue ni iman hita sudena di bagian hamuna do tu songon si palas rohanami tarlumobi tu akana mabalu au matu tu mewakilin man bison saya mertaba-taba masih lasni rohatta tujuh luanon anggi sude ruas saluhuna Tuhan Yesus memberkati. Amin. Maret de meta buke de nomor 40 ay sada do udukna las di somma tapasahat pelia sada a do sada b. Saliro,
Debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita. Alaira orang gogo do rami ni parjami taon ate, asatar bege satu toru, saha di jolo ni garejaon, saha di pudi ni gareja, semua areal di inganan ni ruasta terheran-heran do hami memang borginon amang inang alana odo pe hami parjolohian perdana mar malam Natal di huriat tahun HKBP Cikarang Kota. Jadi mamereng torop ni ruasta nakingani bah nga
dang binoto be inama batas kemampuan nami amang inang parhalado laho pature-turehon inganan doho pakobasion. Molamang situata manariason, molo biasana molo normal, molo Natal, martedda do di jolo ni garejaon. Ido taheng, ya, alani toropna, alai ala masa dope peraturan dohot alani pandemion, dang boy dope di patu pahuriata tenda asasiat kita sude. Jadi molo tungpe kurang nyaman amang inang parhudulta patu panatal di bagasan bornginon hamisian parhalado madok bayi nama tolak gogo nami. Molo uwek kami tedan non gabe masalah itu gugus tugas. Itu kan dohok di aka peraturan alani kopiton. Hamisian keluarga dohot sian parhalado huriata pasahaton tuhita saluhna selamat Natal. Hurian itu hata nuaing tajakon ma kado Natal ta marhite barita nauli naneng tolhas dihita imasian pesalmen bidu 147 ayat sada sahatu ayat 10 sada. Tajahama hatani Tuhanon marsika soring umulai hami mah sian ayat sada. Haleluya. Ai denggado edehonon debatata. Ai hasudungat do ibana tama papuji-pujion. Ibana pasabam akka parroha bojok jala dililiti akka bugang nasidai. Tibul do tuhatai jala pargogo situtu dang habilangan parbinotoan nai. Marede tari parmahamu upuji Jahoba marhite hamuleateon palu hamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida nang tuaka anak ni pidong sigak akka nanguak-nguak. Ayat 10 sada rap mahita. Dihalo mohon rohani Jahoba do tahe akana makabiari ibana akana makalunguton asini rohanai ima saha ni hatani tuhatta. Hurian itu hatta na hinaholongan tabereng do lapak ni acara tahun kafernai dijoloi didok tema ni Natal ta ima edehon ma Jahoba. Nyanyikanlah Tuhan. Berarti naing suron na dohita sude naroon di bagasan bornginon taidehon ma debata. Tapuji ma ibana tapasangap ma debata. Alani sude mahita amang inang di bagasan lasni roha di bagasan suara nagogo mangedehon sangap ma dituhani. Ima bukwede nomor 615 alai holan refna. Sangap ma di Tuhan.
hamu do amang inang nuaing na di bagasan rohakon. Sasitong na naing gogodo rohakku dohot hita sude laho mangedehon sangap ma di Tuhan. Mangedehonon gugu sa gugu na marningot kita apa yang sudah kita jalani di bagasan tahun 2010 sia akhir. Sahatu tahun 2020 sadaon. Marningot godang ni akahamaolon nata adopi. Nadok-dok ala ni pandemi COVID-10 sia. Bukan tahun yang gampang, yang enteng untuk kita jalani. 2 hari mahita marnatal, Oma luar biasa na di bagasan Bornginon. Online deba, mungkin utusan ma naboiro tu garejaon di 2 tahun ni. Alai odora na pinangido ni Tuhatta, ubahen na dibahen tema ni Natal ta di bagasan Bornginon, edehon ma Tuhani. Ya, mangedehon Tuhani berarti ngadisi hita madok mauliate. Atas apa yang sudah Tuhan nyatakan sebagai pertolongan di bagasan ngoluta. Taingok majo. Dang na neang boy bolusota 2 tahunon. Dok godang akan masa nama baik kita holsoan, nama baik kita marsitaonon. Dang dope sian hitaon adong do hubotohami piga-piga ruasta na terpapar COVID-10 sia waktui. Bagaimana perjuangan kita itu tidak mudah. Bagaimana kita harus menjalani pemulihan saplopatari manang lobi asa pejuang negatif di COVID-10 siaon. Dang dope akana marhabuk ni roha sepanjang pandemion. Godang dohu botohami ruas ni huriata namula tuhitaan. Maol binolus aka aturan peraturan dohok prokes laho penerbangan dohok mulak. Dang dope di informasihon siakuta dang pola robe hamu ay COVID do na tua-tua tahun langsung nama sian rumah sakit tu pemakaman tu udean. Nirimangan muse godang dotong ruas tahun nang piga-piga huboto hami dohok na udalani hami selama pandemion terpuruk dalam finansial. Putus kerja baik secara formal di PT, di perusahaan, manang gabe terpuruk usaha, bisnis, dohot akka ulaon na asing, na somal na taulahon. Etahe, marsa na iya te manginang marningoti. Ido naking natubu di rohakku, apalagi yang harus kami ingkari karya Tuhan, asa madok mauliate tu ibana mangedehon edeon tu debata marsangap debata ala tutudo ibana marholong ni roha dihita. Nang pe memang di berita di dok ada varian baru Omikron. Alai sudedo hita manang yakon makirim dang sahati dihita saluhuna. Amin. Ima tangyang ta, laos ima edet tatu debata, digorahod do hita dison, edehon matuhani, berarti ta edehon masahalinai, sagogo ni gogona asa lepas sudah ka traumai dihita, kan trauma lah ya, mengingat 2 tahunon dia kada dok dohot akahapariron namasa dihita. Ta edehon sangap ma di Tuhan.
kami maol doi amang inang, bohado hita mamuji Tuhan, mangedehon Tuhani, hape godang hamaolon nata adopi. Hadirion ni jolma doho pikirat doi. Alai hapor siauta, ikut do torus pasangapon debata, mangedehon debata, madok mauliate tu debata, ala ni sude, denggan di basana, naung dipatau hita, mian di bagasan pakokop nai. Mangedehon debata akan membuat kita bisa mampu tegar jalaboi manadikon kekhawatiran holsoni roha nang hatahuton. Alana molojol mana so tau mangedehon debata, madok mauliate tu debata, dia akan terus mengandalkan pikirannya. Maretong-etong, bermatematika, madalani ngoluon, saya terus ditiopi kalkulator mangetong-etong sude bah, minus, alani terus minus, mohok makalkulatoron gabe alias error. Iya kan? Kupikir dang disibe lepelta ate amanginang. Standar kita tidak lagi karena sudah matanglah kita. Nga teruji hita sian akapartikian doho sudia kana masa di bagasan parngoluatta. Ya. Nga teruji hita di sude akanaung tabolus di ngolut tahun. Jala idotong na dihatidakon di parpesalmen di bagasan turpukon. Turpuk nata jahanaking di paadar di tonga-tonga ni bangsoi dohot di sude panidangion kesaksian hidupnya, tidak ada lagi baginya alasan untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Didok parpesalmen pei dang alana sonang-sonang terus ngoluna. Dia dopi bana doa kahamaolon nang akahapariron. Alai mampu ibana madok mauliate tu debata, itu justru yang menjadi tips sukses dalam hidupnya. Dang fokus ibana diaka hamaolon nanya dopanna. Dia fokus kepada Tuhan, melihat terkagum-kagum, senyum-senyum, dan tersanjung mamereng bohado campur tangan ni debata di bagasan ngoluna secara pribadi dohot di ngoluni bangsa Israel secara umum. Om mananaing tahangoluhon di malam Natalon amang inang. Ahado hubunganna. Marnatal hita tiap 20 pak borngin. Heado tasukun di rohatta manang madok tu debata. Buasa ikon di paro debata mesiasi sipaluai ikon tubu jala sian titik nol manang sian hasosorang na songon poso-poso tu portibion. Karena kalau dipengaruhi kita dengan perfilman nuaingonate, apalagi lagi booming sonarion tentang Marvel atau superhero, ya kan? Moladong do gini, moladong do sakap ni debata laho membasmi kejahatan, membasmi dosa di Portibion. Kenapa enggak wujudnya datang, tiba-tiba datang jadi Spider-Man gitu, ya kan? Enggak manotok kamu taheng? Aku belum juga nya. Buasa wujudna dang gabe superhero, langsung maralo tu musui, gitu ya. Kadang-kadang kita juga berpikir, ahado sakap ni debata, ikon sian poso-poso mesiasiro. Apakah itu di luar kemampuan Tuhan? Tidak. Tuhan mampu membuat, sedangkan manusia bisa membuat imajinasi superhero, Spider-Man, Iron Man, dan lain sebagainya. Apalagi Tuhani. Boy sangat bisa. Tapi kita mau melihat, bohado sakap ni debata,
dan bagaimana campur tangan Tuhan, karya Tuhan di setiap umur ni Tuhan Yesusi. Ngata bereng di liturgi hot do nakingan, nang di liturgi nasomal pe molo Natal, di paadar do ahado peristiwa-peristiwa kejadian besar ditiki hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ido kan? Dang songgot di patupa debata haluaon. Asa tubuh dotong pakirimon di jolma dohok di Portibion bahwa keselamatan nyata atas seorang bayi yang lahir di kandang domba. Maul do hita memang molo mangatusi sian pikirata karya Tuhan, keputusan-keputusannya, wewenangnya, dan kedaulatannya di bagasan ngoluta. Maul alani hapor siaut tamadok bahwa seorang Yesus gabe si palua poso-poso na tubuh diborngin nabadiai laho patubuhon pakirimon dihita. Jala magodang pe Yesusi di setiap umurnya dak danak do Yesus. Di Alkitabnya disingkatkan cerita ni Yesus, itu kan seorang ibana twing tiba-tiba udah jadi 12 tahun gitu. Ya kan? Alai molo kronologina jolma biasa do Tuhani debata gabe jolma. Ya kan? PC-PC do ibana belajar merangkak, belajar guling-guling, belajar makan normal seperti manusia. Alai disido sakap ni debata, satu hal adalah asaboido Yesusi gabe role model, gabe sitiruon dihita. Bohado hada danakonna heado mago Yesus kan 12 tahun. HP say lulu-lulu na torasna Jepang nama di bagas joro di debata do HP. Sian hada danahonna dia sudah takut dan cinta akan Tuhan. Laus ima gabe role model dia kada dana. Nang dia ka nau matoras pe. Bagaimana Yesus menerapkan kasih yang sesungguhnya. Bagaimana kesabarannya. Bagaimana perjuangannya. Dohot disude hamaolon sitaonon naparir naniadopan ni Tuhan Yesus. Dia sanggup mengatakan, ya Bapa, ampunilah mereka. Ya kan? Luar biasa do role model sitiruon napinatupan di Yesus. Ubahen ido sakap ni debata gabe jolma. Asaboy hita mangatusi pikiran ni debata. Asaboy hita mamereng langsung debata gabe jolma. Imana gabe sitiruon di hita. Bayangkan bayak koma molo debata gabe superhero. Katakanlah Spider-Man, ya kan? Mana sanggup kita meniru? Bisa kita loncat-loncat rupanya dari gedung 1 ke gedung 2. Iya kan? Daong. Alai gabe jolma do debata, asaboy do tapayu tihut. Jala asaboy do taatusi. Step by step bagaimana rencana Tuhan karyanya berujung pada happy ending. Nang pesongoni pardalanan di Yesus alai happy ending do, ido kan? Jala songoni matong nagabe sada hapor siaon dihita saluhut namang inang. Asanang hita pe madalani ngolutta di Portibion molotung pe godang akahamaolon nata adopi, kita harus yakin all is well. Happy ending. Bahkan di akhir hidup kita, kita akan melihat semuanya adalah rancangan Tuhan yang terbaik yang ditetapkan di bagasan ngoluta. Makanya kita tidak menjadi orang Kristen yang gampang-gampang putus asa. Toy mak nganasip pusongonon gitu. Ya kan? Daong. Tapi kita melihat bukan dari kacamata kita pikirata, alai tau payahot dosa lelengon kan amang inang, mangatusi pabahenan ni debata di ngoluta,
marhite-hite hapor siaota. Iman kita yang membuat jelas bagaimana Tuhan berkarya campur tangan di bagasan parngoluata. Yakinilah, percayalah, jala holanido naboi tapangasahon di bagasan ngoluta, hapor siota, ubbaheni mahita, boy toktong mamuji debata, rugi pehita di partiga-tigaan, mampu hita madok mauliate tu debata. Nangpe di bagasan parsahitok kita, nangpe di bagasan pergumulan nadok-dok, mampu hita pasangapon debata di bagasan parngoluata. Omma pajauan dohot pesan Natal di bagasan tikion di hita saluhutna. Tajakon ma hatutubu ni Tuhan Yesusi patauhok kita untuk mampu bersyukur kepada Tuhan. Untuk mampu mangedehon debata. Dohot makatidakon holong ni debata marsitutu di bagasan parngoluata. Apa yang Tuhan kerjakan sempurna di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naung rotu portibion asaibana paluahok kita. Menjamin hidup kita di portibion dohot di hidup yang kekal. Hangoluan nasora sudah napinatupani tuhattai. Hanya itulah alasan kita bernatal. Rohita, toropita di bagasan bornginon, holan alani mamereng holong ni Tuhanido, maradopon hita saluhutna. Alai pangiduan nami. Songonon torop tamar minggu, sude ruangan terisi maraduhurang kursi, songonima tetap tiap hari minggu selama 52 kali di tahun 2020 tolu. Amin. Komik mahita. Ya kan? Bah do mekel do hita. Ima harapan. Kenapa kita harus menjauh dari Tuhan? Apa alasan kita tidak datang untuk memuji Tuhan? Tapa jojor nggak mampu kita pajojor hon. Paling toima Tuhan marpamuati maroham wahaburju hope tu tahun ya kan inama. Jangan dong alasan kita apa yang Tuhan perbuat bagi kita, apa yang Tuhan sudah sediakan dalam hidup kita, apa yang sudah kita terima. Sian debata, sian burjuna, sian holongna, maradopok kita, dang tolap tamangulusi Tuhani. Apa alasan kita untuk tidak mau datang beribadah dohot mamuji pasangapon tuhattai. Jadi otak ni majo jamita bornginon amanginang. Alana molo paling kapupe marsogo adong do lanjutan di jami tahun. Ya kan? Molo lengkak bornginon badang robe hamuan no sugut. Alani diotang Tuhan Yesus dohita rohita mamestahon hatu tubunai marsogo jam 7 doho jam 10 jala diotang Tuhan Yesus dohita rap sapanganon doho ibana dina marulaon nabadia. Jadi porsea mahamu amang inang hamisian parhalado nunga mengupayakan untuk menyajikan roti doho angguri sesuai doho prokes. Jadi asa boy hita rap maparsaulihon dengan basani Jahoba dohot sude akka dosa nataulahon salelengon asatong boy dapotan hasesa akita ngagodang taheng dosata otik do namangalusi daba namangalusi godang otik nama berarti naso mangalusi godakian gitu sangkin tak terkatakan ya kan. Jadi Roma hita marsogot amang inang marlasni roha hita mamestahon pesta Natal mamuji Tuhatta pasangapon ibana di hatu tubunai. Selamat Natal ma dihita saluhuna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma rohanami diho Tuhan. Nunga begehami barita nauli na pinasahakmu. Diborngin nabadia dilas ni rohanami di tikion. Marsaringar ho Tuhan manugu-nugu hami
asa talup pami mangedehon Jahoba. Hupakilalok kami do Tuhan, balgani holongmu maradopok kami, tarlumobi ma di 2 tahun nang hubolus sami marnatal, omma nau torop pami Tuhan, boy udur, torop, boy hamiro, mamuji ho di bagasan bornginon. Tuhan mau liate ma, laus songoni ma Tuhan, sude akka pabbahenammu hurajumi hamido di ngolunamion, macai bahat pasu-pasum, dohot asini roham nang hujalohami. Kudang do akka hamaolon hubolus sami, alai di patau hodo hami Tuhan, di bagasan hapor siaun natogu, marnida panogunoguon, dohot pangiring-iringmu di hami. Ale Tuhan Jahoba, laus disom mahami sude martangiang, mangelek-elek tuado pammu diborngin na badiaon. Asahoma Tuhan, natoktong mangalehon, dame na sumurung di hami. Tubuh maho ale Tuhan Yesus, di bagasan roha dohot haporsion nami. Asa talup pami boy, di bagasan holongmu, di bagasan asini roham, madalani ngolunami di ari-ari na mangihut. Ale Tuhan, nang di bagasan tikyon, huhamulateo kami ma, disude akka pakkobasion, naung hubolus sami di bagasan satahonon. Madok mau liate hami tuho Tuhan, alanung ngaboy mardalan saluhutna, di pargogoy horuas, nang parhalado ni huriam, laho mangulahon di bagasan sadani roha. Atong Tuhan, jalo ma puji-pujian nami di bornginon, laos hupelehok kami maroha nami, ngolu nami tuado pammu, jakon mahami di bagasan asini roham. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita sian bukwede onom 115 huhut tapapungu ma peleata di kantong 2A dohot 2B.
dehot ma ayat sada jongjong mahita saluhutna. Tarbege suruh-suruhan marende masayuri angado dohda adruda bodo saringanahi tapasahat ma peliat tahun tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut selehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mituhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena. Tu todi munabe. Amin. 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 Amin.
Tuhamu saluhut ruas ni huriata nahi na holongan ni rohanami. Hami sian parhalado doho sude nama kobasi di bagasan borngin natalon. Pasahaton selamat hari Natal madihita saluhutna. Salam sehat. Horas. Bikin musik lah. Musik yang ceria. Ada masternya.